Onorá fúinno de óibo Malaysiar hóbor, aziya añár uggúa mamuye añáre hóbor zanaiyé. Hóde hó Malaysiaye hoódde, añára oinno decór manúic rakí no faijjúm. Eén hoiyóre UN ore hoói diyé. Fainno hotá, UN or kaád dóijje de zará asé, taráre óitte oinno decór manúic añára rakí no faijjúm. Eén hoór kiyá? Musolman dece kiyólla añárálla eén hoór? Añárar bútore guná bicí ói zargói. Añáráttu din nái, dórmo nái. Añára ehón duniyar kúcir de aiyacir mazé fori giyói báiyain. Hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre hás gorí duniyar kúc aiyaci ínoré eri diyóre, hás gorí fañs ottó nomás Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقال الله عنه: من ترك الصلاة فلا دين له. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه: لا إيمان لمن لا صلاة له. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الفرق بين المؤمن والكافر ترك الصلاة. أخرجه مسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وبعد. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar nusrot, Ahlul Quran wa Sunnah mojlisor murubbi ólor dua, aró zeto gurubot añár boyan foóñse, añí gunagaror lai dua gorór, tamam imandar maiyafuain morotfuain ókkolor dua loi añí aram así, onorá beggún ze ziyót asó, yar mazé sehet afiyot asó buli acá gorír, aram tákibolla hás gorí dua gorír. Sáñte sáñte hás gorí Malaysiar mazé ze lockdown diyé, eilla Bangladecor mazé diyé, Allah íinoré hótom gorí dibálla, corona virus ore Allah duniyattú hótom gorí dibálla hás gorí dua gorír. Onorá yó hás gorí mutallek salatul hajot fori, nofol nomaz ókkol fori, ar Allar hañsé dua gorón. Yar fore zaiyóre añí aijja onorár samne kolimaye toiyibar hákikot, kolimaye toiyibar fozilot, yar fore zaiyóre Allar 101 sefati namin ki ki, inor maana inore boyan goijjí. Aijja onorár samne só lomboror bútore dui lomborot óilde nomaz. Etóle aijja onorár samne ze ayat hádis telawot goijjí, etóle Kuranor ayat hádis to aijja onorár samne boyan solibó de nomazor mutallek. Kolimaye toiyibare ekrar gorónor baade dui lomboror mazé zaiyóre imandar bonda bondi ólor uore zimma ói zagói de Allar hókumore fura gorón. Allar hókumore fura gorón yián imandar maiyafuain morotfuain ókkolor uore foroz ói zagói. Etóle kolima toiyibare zubane ekrar dile biccác gorí baade, etóle Allar hókumore fura gorón ze foroz ó, ér bútore sobse foila cúrur mazé foroz ó de nomaz. Kolima toiyibar baade sobse agottún hókum óilde nomazor hókum. Nomazore fura gorónnan foroz. Har uore? Hár imandar maiyafua morotfua zibá balek óiye, balek maiyafua morotfuar uore raite dine fañs ottó nomaz foroz. Ziyán Allah tabarok wa taala 5 fara 14 fisthár maze Allah formaiye, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا." Allah hoódde, añí nomazoré imandar ókkolor uore foroz goijjí. "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضة، مكتوبا مفروضة." Imandar ókkolor uore fañs ottó nomazoré Allah tabarak wa taala foroz goijjé de yián, imandar maiyafuain morotfuain zará balek, ítarar uore yián Allaye 5 fara 14 fisthár maze formaiye. Ei hísafe hás gorí kolimaye toiyibare ekrar gorónor baade fañs ottó nomazoré októr uore forónor pabondi gorón, októr uore foribar ehetemam gorón, yián óilde tamam imandar maiyafuain morotfuaindor uore foroz, zoruri. Ei hísafe hás gorí fañs ottó nomazoré októr uore ada gorít faribálla Allah añí tamam imandar onorá beggúnoré toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Fore zaiyóre nomaz noforedde óile hé mutallek Allar nobi, Allah, sáhaba ókkole Kuran hádisor maze ki hoiye? Zeilla niki ehón hoón añárar bútore cótor maze 20 zone nomaz foille ehetemamor sáñte aró 80 zone noforir. Eilla Malaysiat, bibinno dec ókkolot, Europe countryt, endilla Saudi Arab, fottí ek decor maze cótor maze 20 zone foille aró 80 zone nomazoré ehetemamor sáñte noforir. Etolla e nomazor mutallek Allah, Allar nobi hádisor maze ki hoiye, aziya báiyain boinain ókkol, onorá duniyat zagói foribo, onorá amolor niyote bála gorí fúno. Hozorot Abdullah bin Masud roziyallahu taala anhumar rewayot. Añí fisthá ibá uottú tulí diyé, onoráttu biccác aiyé fán. وقال ابن مسعود رضي الله عنهما. Abdullah bin Masud roziyallahu taala anhumar rewayot. Abdullah bin Masud roziyallahu taala anhuma formadde, "من ترك الصلاة فلا دين له." Ze niki nomazoré noforé, íbattún din nái. Ze nomazoré noforé, íbattún din Islam nái. En hoódde. Nauzubillah, hottór hotá só. Ze nomazoré cúri de, ze maiyafua morotfua nomazoré noforé, híbattú din asé hoó nozaibó, híbar bútore Islam dórmo asé hoó nozaibó, híbattú din nái, en hoódde. Buijjó né hotá? Hotá tuáñne, etolla din nái mani, íba ekkuare kafer ói giyé goi, Yuhud Nasara ói giyé goi, e maána murad no. Din nái mani íbar bútore nakes addainna din asé dé. Uggúa keransir botol, keransir botolor mazé keransi nái. Keransi no tákileyó dui ek fúça ziník ér bútore asé hísafe, ek botol furaiya no tákileyó dui ek fúça to keransir ér bútore asé, botol hísafe keransir. Ei hísafe íbare keransir botol hoó zaibó. Yá yó añárar bútore, zarar bútore nomás nái, íbare musolman imandar hoó zaibó, kintu íba óilde addainna imandar, nakes imandar. Ze iman loiyóre honó ki noóibo, duniya ahérator mazé fáida noóibo. Etolla addainna imandar, addainna dinwala, zar bútore nomás nái. Abdullah bin Masud roziyallahu taala anhuma roisul mufassir, Kuran hádisor tofsir goríyar bútore beci boro alem accíl Abdullah bin Masud. Íbaye hoódde zar bútore nomás nái, ze nomázore cúri di féle, mone hoilé fore, mone hoilé noforé, íbar bútore din nái. Toi ene hotá mufassire ókkole ene tofsir gorí de din nái mani tar bútore ó keransi dui fúça asé dé. Te musolmanor mar feçottú óiye hísafe tare musolman hoó zaibó, thík asé eddúr. Ítar bútore hákikoti musolman nái. Hákikotan musolman, hákikotan ze niki iman táa fore, zeddúr iman táa fore, kamil iman táa fore, kamil musolmanor sefat íbar bútore nái. Addainna imandar, nakes imandar, nakes dinwala, addainna dinwala en hoódde riya. Ei hísafe hás gorí beci boro hotá, zibáye nomázore cúri de, íbar bútore din nái en hoódde. Ei hísafe hás gorí Allah onoráre fañs ottó nomázore ehtemamor sáñte woktór uore ada gorít faribálla Allah añí onorá beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Añár dilor mazé yiáno bari hár, añí onoráre hoói dir, honnán ze duniyar mazé hás gorí ehón ehón korona soler, sáñte sáñte eilla añáráre boóut zaga ókkolor mazé Illa Malaysia, oinno oinno dec ókkolor mazé ze niki añáráre juma foitto zaito noder, nomás foitto zaito noder, iín asóle zaito node fán Allaye gorí diyé dé. Kiyá añáráre zaito dileyó nozai. Zaito dileyó añára nozai hísafe, etólle iín Allah tabarak wa taala añárar feél afal saiyóre, añárar niyot saiyóre, erada saiyóre eilla gorí diyé dé. Malaysiar hóbor, edin añárar uggúa murubbi añárar hásor mazé hoiló dé, hóde ó báina, hóde ek zagar mazé 35 zon manúic asé, ekzone yó nomás noforé, beggúne rati dine zuwa kéla kélai táke. Hóde aññí rumor mazé accílam, fulic aiyóre taráre dóri loi giyé goi, añár rumot aiccí. Hóde aññí mosóllar uore deikké añáre, toi yar fore zaiyóre añáre kessú nogoré, uitará dóri loi giyé goi, fore zaiyóre ekzone dóri 2000 tiya dóri gunári loiyé, 8 din baade eri diyé. Etólle endilla zuwakur ókkol añárar bútore asé, endilla cárabkur báiyain ókkol añárar bútore asé, endilla benomazi báiyain ókkol añárar bútore asé, aziya zinor dara añárar uore azab ókkol aiyóre forer goi. Onora fúinno de óibo Malaysiar hóbor, aziya añár uggúa mamuye añáre hóbor zanaiyé. Hóde ehón Malaysiaye hoódde, añára oinno decór manúic rakí no faijjum. En hoiyóre UN ore hoói diyé. Fainna hotá, UN or kaád dóijje de zará asé, taráre óitte oinno decór manúic ókkol añára rakí no faijjum. En hoór kiyá? Musolman dec ókkol añáralla en hoór. Añárar bútore guná bicí ói zargói. Añárattú din nái, dórmo nái. Añára ehón duniyar kúcir de aiyacir mazé fori giyé goi báiyain. Hás gorí Allah tabarak wa taala aññí onoráre hás gorí duniyar kúc ayaci iínoré eri diyóre, hás gorí fañs ottó nomázoré októr uore. Hiyá fore zaiyóre fistá zibá onorár hañsé tullí, fistá ibár mazé aró uggúa hádis asé. وقال أبو الدرداء رضي الله عنه, Hozorot Abu Darda raziyallahu taala anhu, Jalilul Kodor sáhaba, zibár nam onora beggúne zano. Hozorot Abu Darda raziyallahu taala anhu formaiyé dé, لا إيمان لمن لا صلاة له. Hóde uo maiyafua morotfuattú iman nái, zibár bútore nomás nái. Zibár bútore nomás nái, zibáye nomás noforé, ze maiyafua morotfua nomás noforé, íbar bútore iman nái. Allahu Akbar. Etólle ela buzó, añárar bútore iman wala hozon así. Ki ene namor imandar loi boi tákki, náki añárar bútore hákikotan iman asé? Yián añára nizor bútore, nize nizor añçur bútore holla golai de añára báfi sai. Abu Darda raziyallahu taala anhur rewayat ibá hoódde, لا إيمان لمن لا صلاة له. Ubattú iman nái, zibattún nomás nái. Otfaina hotá. Toi dile iman nái mani, yiánor mazé zaiyóre ulama ólor bútore dui jamaat óiye. Ere bútore uggúa jamaat nisottú lekédde, وقال حكى جماعة من أهل العلم إجماع الصحابة على تكفير تارك الصلاة. Hóde uggúa sáhaba ólor jamaate ijma óiye dé, ittefak óiye dé hotáganor uore, zará nomázore cúri dé ítara kafer. Bála gorí fúno. Uggúa jamaat, sáhaba ólor jamaat ittefak óiye dé e hotágan hoibálla, duniyar maincóre kiyamot foijjonto óiya imandar ókkolore hoibálla ittefak óiye dé, ittefak óiyore hotá yián hoó giyé goi duniyattún honnán, zará nomázore noforibó, nomázore cúri dibó, íba maiyafua morotfua íba kafer, íba kafer, íba kafer. Etólle e koul mutabek añárar bútore ela imandar hozon asé yián sai. Buijjón ná hotá? Olekin ammotto sáhaba ólor bútore aró uggúa jamaat, zibár bútore aró boro boro sáhaba ókkol accíl, éilla uggúa sáhabar jamaat hoódde, hóde no, nomázore cúri dide óile kuare kafer ói no zaibói, Yuhud Nasara no óibo, olekin nomás ze noforér hammán kufiri ham. Nomás noforédde forozoré cúri dedde hammán kufiri ham, kafere gorédde ham, ham yián kobira guná, zeén toba sára maf noóibo. Zena goillé zeéndilla toba sára maf no, éndilla nomás cúri dide óileyo toba sára íba nomás cúri dide, forozoré cúri dide, noforédde yiáno toba sára maf noóibo, éndilla boro guná. Otfai ene ze hotá. Ei hísabe hás gorí sáhaba ólor ek jamaat mutabek, ek jamaator koul mutabek nomás nofoillé manúic íba kafer hoódde hotá yián bicí boro. Huzure pak sallallahu alaihi wasallamor uggúa hádisor maddé yó asé, Muslim Corifor rewayat, awwalor maddé asé, Muslim Corifor awwalor maddé, الفرق بين المؤمن والكافر ترك الصلاة. Hóde imandár edde kaferor dormiyanor mazé forók óilde nomás cúri don, nomás noforón. En mani imandár ókkole nomásore fore, musolman óiye dé óile íba nomásore foribó hámaka, íbare hámaka nomás foribálla dilor mazé bari dibó. Dé ze kafer óiye dé óile íba nomásore noforibó. Tóile húlasa imandár edde kaferor dormiyanor mazé huzure pak sallallahu alaihi wasallamor sóhi hádis, forók óilde bana nomás noforón. Kafer ókkole nomás noforibó, imandár ókkole nomás foribó, eddúr forók. Hétolla ar zará imandár ói bade nomás noforibó, hétolla ítara yó hontarar dóilla ói zargói diya, kaferor dóilla ói deri. Kafer ókkole zeilla nomás nofore, kafer ókkole zeilla nomás foronore fosón nogoré, hétolla añárar bái ene zará nomásore cúri der, hítara yó nomás foronore fosón nogoré dé, ítara cúri di fare deri, noóile cúri di faitto né? Nofaitto. Hétolla íba yó ek kisím ham ziyán goijjé, yían kufiri ham goijjé, ek koul mutabek, ar ek koul mutabek íte kafer ói giyé goi. Sáhaba ólor koul mutabek. Ei hísafe hás gorí Allah tabarok wa taala añí onoráre zekkán háyat diyé báiyain, háyattan hotón ma fura zagói hoói no fari, aijjar biyanor hóbor, uggúa maiyafua, dui fuar ma, kemor mazé ratiya gúm giyé, cóharó dhákottu asé. Otfaiyanná hotá biyane saá de íba mori giyói. Dui fuar ma, amolor niyot fúno añárar ze ma bóin ókkol, cóharoré eriyóre dóur goi, ar zon loi burai gorór, endilla añárar báiyain ókkole yó endilla hóraf ókkol gorór, onorá bála gorí fúno, aijjar hóbor. Añár hásor bútore ratiya naittí fódorottú saá de, zamaiye saá de noká lorer, nomás foitto noká uçer saá de mora, dui fuar ma. Te fore de dhaktore yíanor riport diyé de, maiyafuattún fecár bari giyé goi de, fecár bari giyé mottor dhang gorí mori giyé. Ei hísafe báiyain ókkol añára yó hotúnor mazé zaigói, hotúnor mazé haré than de honó hísab nái. Ei hísafe Allah tabarok wa taala ze añárar uore fañs ottó nomásore fóros goijjé, e fañs ottó nomásore hás gorí añára ehteramor sáñte ada gorí, zene kiyamotor din Allar edde, Allar nobi huzure pak sallallahu alaihi wasallamor sámne muk dahát fari fán. Añára imandár accílam, añára nomás foittám fañs ottó nomásore, en hoiyóre. Noóile añára Allar sámne zaiyóre muk dahón, nobir sámne zaiyóre muk dahán, añáralla bóli bicí beháyayi hotá óibo, beháyayi ham óibo. Allah onorar hotá inore fúniyóre, eklasor niyote hotá inore boyan gorír. Eklasor niyote añára onora beggúnore fúniyóre amol gorit faribálla Allah toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Tóile añára zettór mazé fañs ottó nomásore ehteramor sáñte foriyum, Allah tabarok wa taala añárar góror mazé arame aram dibo, biyaram ókkol Allah dur gorí dibo. Allah añárar razi ói zaibo goi, korona bairas uçí zaibo goi, lokdaun uçí zaibo goi. Añára góror mazé nomás fori, mosjidot zaiyóre faille nomás fori, nomásore ehteramor sáñte ada gorí, no fori de ínolla Allar hañsé touba gorí feli. Allah añára beggúnore touba goríyore Allar hañsé sáf óit faribálla, sámne moot foijjonto imanor nomásore eri no diyóre ada gorit faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin.